1981 bisini simi Nepali Gurkha dophani borokrok Agartala Gurkha bostio tongnani bagwi thai swnamlaimani. Bisi kolok wngwi thangkha tongwi tongma. Bharat hani montri bokhorokni dagimung bai bostio tongnairokno cherwi nainani ongkhorkha TRPCL ni ojama PK Jamatia eba Patalkoina Jamatia. Gurkha bostini Notunpuri amchaini lukurok bai malaikha, koklam salaikha, dopha hodani koklam salaikha. O amchaio Tiprasa, Wansa, Thuruk, Gurkha miliwi khorok 200 barani slai nukhung tongo. Aboni bere khorok 200 ba Gurkha dophani borok tongo, jotono Tripurani borok wngwino tabuk tong tonglaikha. Borom gwnangjwk Patalkoina Jamatiano samo manwi borokni jwngjalni kok salaikha. BJP hapang phaimani yagulo juda juda sep mankha, phiyaba drainni jwngjal tongmano borom gwnangjwk Patalkoina Jamatiano borokni jwngjal kok sakha. Belai belai khe hambai, chwng tini oroni go chini Notun Polli, New Polli kaisa kami, gram, obo Gurkha bosti ni bisingo no khopjago. Oro chini 1981 ni simi chini Gurkha, chini dopha rok oroni go tongwi tongmani. Tei borokni bumung twi oro Gurkha bosti rok bo hwnjakha. Hai phano chwng borokno kwbangma sinilai maya, nukya, bumung simi se khwnago. Phiyaba tabo Modi ni gov, Modi gov India o chwngno saklaijakha bosti visit khainani bagwi. Kwbangma oro bosti tongo, oroni bisingo chini bosti o tongnai rok bahai bahai khlaiwi bo borok tong sa, borokni tamo biyal tong, borokni bahai bo nang, aborokno twiwi kendro sorkar bebak naikolwi tongo. Oboni bisingo no omo bo kaisa part. Tini ang oro phaikha, chini omo khe Notun Polli hwnjago para, hai phano omo Gurkha bosti no. Hinkhe chini oro joto chini Gurkha ni takhuk bukhuk rok, borok kwdwkma rok o Tripura tongo. Hinkhe borokni kamio phai borok bai malaikha, borokni tongmung chamung, borokni tradition, aborokno twiwi swnglaikha, kok salaikha, tei borok oro Tripura hao aswk gwdwngni simi tongjakmani tei bahai bahai khe borok tonglai tong, bomtwi borokni subida osubida rokbo bebak khnakha. Khe borokni kamung chumung rok borokbo bebakno tabukbo muitu tongkho, hai phano abono kaham khlaiwi borok practice khlaijaknani sep kwrwijak tei abono kwthang kheno tonglai tongo. Khe bwskangni salo teibo abono kaham khlainai tei borok belai kheno borokni khakchangmani tei kha phurmani yapharo, tani hwnkha hwnkha khe oroni o Modi ni gov phaimani ulo borok lama rok manbaikha, nok rok, twi rok bebak manbaikha, kaham borok tongo, omo hai khlaiwi borokni khuktwi khnakha. Aboni bagwi tini chwng oro borok bai malaiwi borokni bebak nangmani manwi rok tei borok bahai khe oroni o tong aborokno chwng sai mankha. Belai khe khatungkha tei chwng borokni tradition rok bo sikha tei borokni chwng hai kheno chini hukumu mukumu tongma hai borokni hukumu mukumu joto bebakno tongo. Borok Tripura hao tong phano borokni hukumu mukumu rok borok takhuk muitu tongkho, chwng khnakha borokni rwchapmung rok bo chwng khnalaikha. Borok bahai khe borokni hukumu mukumu ni rwchapmung part rok tong, tangmung, twimung, chamung rok bomtwi bo chwng joto khnalaikha. Aboni bagwi tini chini oro joto chini bukhuk, chini Gurkha community ni bukhuk rok bai malaigwi belai kheno khatungkha tei belai kheno khakchangma mankha. Hambai. আপনাদের এরিয়াতে ম্যাডাম ভিজিট করতে এসেছে, কিরকম লাগলো যে ম্যাডাম ভিজিট যে করতে আসলো? খুব ভালো, ভালো লাগছে। কি কি সমস্যা নিয়ে কথাবার্তা হলো আজকে? ওই তো আমরা রাস্তাঘাট বা বাড়িঘর বা সুখ সুবিধা অসুবিধা কে কি করে না করে সব কিছু মানে ইয়ে করলো আর কি, ম্যাডামে জিজ্ঞাসা করলো। তা আমরা সমস্যাগুলো আমরা বলেছি আর কি ম্যাডামকে। এটা এরিয়াটা কোন জায়গা? এটা গোর্খা বস্তি নতুন পল্লী। গোর্খা বস্তি কোন সিটি? এটা ওই তো ইয়ে, চার বরজলা। আগরতলা? হ্যাঁ, আগরতলা। কি কি সমস্যা হয় এখানে? সমস্যা সব কিছু ঠিক আছে, আমরা এখানে কোনো কিছু সমস্যা নাই। ম্যাডামে যা কিছু জিজ্ঞাসা সব কিছু আমরা বলছি ম্যাডামকে। আর যা কিছু অল্প স্বল্প সমস্যা আছে ম্যাডামকে আমরা জানি। কি কি সমস্যা? ওই তো সমস্যা, ওই তো ড্রেনটার সমস্যা আছে, কয়েকটা পরিবার একদম খুবই কষ্টের মধ্যে আছে। আর মানে এই ড্রেনটা যদি হয় মানে আমরার লাগি খুবই ভালো হইব আর কি একটু। কত ফ্যামিলি আছে এই এরিয়াতে? ফ্যামিলি তো অনেক আছে, মানে 2500 এরকম ফ্যামিলি আছে, নেপালি, বাঙালি, দেববর্মা, সব কিছু আছে, সবাই মিললেই আছে আর কি। আর গোর্খা কত ফ্যামিলি হতে পারে? গোর্খা এরকমই 150-200 বাড়ি আছে আমরা পল্লীর মধ্যে, নতুন পল্লীর মধ্যে, মানে গোর্খা বস্তি মিলাই আর কি। মানে বিজেপি সরকার আসার পরে কি কি সুবিধা হয়েছে এই এরিয়াতে? সব কিছু পেয়েছি আমরা, ঘর পেয়েছি, রাস্তাঘাট হয়েছে আমরা, জল তো আমরা বাড়ি ঘরে জল আসে দেখে আমরা তো বেশি সমস্যা লাগে না জলের, নাইলে সব কিছু পাইছি আমরা।